Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tamam Rohingyar murubbi ókkol, decor bútore baáre asé de báiyain bóinain, duk ferecanir mazé, dukkór mazé asé de, biyaramor mazé, ziyólor mazé, ar Arkanor bútore zedún niki báiyain rifuzi hísabe e farattú o fara duk for, ferecanir mazé asó, zulumor mazé asó, beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allaye beggúnore hefazot gorouk, hedayet gorouk. Zedún cóhid ói zargói, cóhid ói giyé gói, zargói, hín beggúnore Allaye zonnot nosib gorouk, amin. Aññí onoráre goto eddin age ziyán kilif di, boyan di, yíanor mazé hoiyí, ekkán kissá hoilam. Mani hud gorozi kissá, ziyán hoi felaiyí. Aññí onoráre yíano hoiyí, aziya hoiddé ki, aññí fottí din no honó hotá añár tuwa no foribó. 48 góntar bútore eddin hotá hoiyúm, ar eddin baade tar foddin. Mani 48 góntar bútore bútore, dui rait dui dinor bútore bútore ekkán ekkán kilif tuillúm de, fottí din kilif no tuillúm. Dui rait dui din baade ekkán ekkán onorár fúañti ekkán mocora diyúm. Rohingyar Bafa Sintar TV-r torfóttu. Zedúne fúinno, beggúnor cúkuriya. Aziya kissá hoiyúm de ekkán, salaki edda húciyar loiyaré añárar bútore kiyór? Salaki ar húciyari, cíyanagiri, hín loiyaré añárar bútore hottóttor faida ór ar hottóttor luksán fura koumoré ekkán kissá loiyaré baiththá gorí zanaitó sair, aññí eddúr zano yíano. Ziyán sóiyi ó yían loiba, golti ó de yían bad di félaiba. Aziyar kissá óilde, incáallah, cúkkurbare ekkán siyasotor babute, koumor hálotor babute boyan tuliyum. Goto dui din age ziyán hotá hoiyí yíano kissá, aijjar yíano kissá hoiyúm. Allaye basai rakíle incáallah cúkkurbare ekkán cóñço-mikká siyasotor program diyum. Aziyar kissá óibo de, beca beci bóle murar mazé januar ókkol de asé, bak asé, háñti asé, faik-fuccú asé, cíyal óite, bandor óite, dhoóilla bodhoilla sis ókkol asé, cúor foijjonto loi. Tóile héçe bicí cúndor sis ó asé, bicí dhoóñr dhoóñr januar ó asé, ar bicí cóñço cóñço januar ó asé. Tóile mura hoilé, faár hoilé, héçe boóut kessú asé, fura duniyair mazé Allaye 18,000 mohluk raikké buli hoór. Hár zaga bor zaga boóut dhoilla sis ókkol Allaye raikké, alhamdulillah, Allar cúkuriya gorír. Onorár torfóttu kissán loi házir óiyi. Januar ókkole bóle uggúa mocora goijjé de, zedún januar asé, sair théngiya januar, dui théngiya januar, dui théngiya, sair théngiya. Dui théngiya, sair théngiya januar ókkole zedún asé, háf fuccú, murar bútore tará zedún táke, híin ekká mocora goijjé de ki? Hóde, añára kiyólla hóde ezzonore ezzone loraitám, ezzonore ezzone maritám, ezzonore ezzone haçitám. Añára hóde uggúa murubbi banai, añára uggúa ettofak ói táki. Añára uggúa murubbi banai, añára uggúa ettofak ói táki. Héen hoi bóle aijja mocora, hailla mocora, héen goitté goitté bicí januar ókkol dawot diyé. Bicí januar ókkol dawot diyé. Bandor óite, cíyal óite, áñti óite, órin óite, bak óite, zedún asé tará dawot di ekkánot dol óiye. Ekkánor mazé dol ói aré, zettór mazé yá uggúa murubbi basá no forer né, ezzonore ezzone no mare fán, bage asé órin no mare fán, cíyale cóñço caço januarore no mare fán, áñtiye oinno sisore no mare fán. Zendilla niki insáfor sáñte mili zuli tákibálla buli zettór mazé januar ókkol dhoóñr ekkán zagat zai, dhoóñr uggúa bosgar tala zaiyaré, dhoóñr ekkán cúndoijja kílar mazé fúainna zagat zaiyaré buli ekkán ki gorér? Mocora gorér, raza basédde. Raza basédde, añára hotár mazé óile raza basér, yáto murubbi basér, hás gorí lidar basédde. Hókum goróiya, lidar basédde. Mani mili zuli tákibálla januar. Tóile só, januaror bútore dua ekkán kiyór bodola óibálla, ekkán insáf edda hók mozin solibálla ekkán, tobodola goríbálla ekkán dhoóñr mojlis óiye. Januar ókkol beggún giyé. Faik óite hár januar ókkol beggún zai boiccé. Boiyaré hoódde, ya lidar haré basitam, haré murubbi banaitam. Bolerote háñti bicí tagotwala. Háñti bicí bocó fade, éçe bútore 150 bosór foijjonto háñtiye boc fa. Ar bicí mozbut tagotwalar bútore, januaror bútore háñti. Tóile héndilla bagó baádul, héndilla órin ókkoló baádul, boóut dhoilla sisor ek ek sisottú ek ek baádul ókkol asé. Tóile kiyé ibá hoór, kiyé ubá hoór, kiyé ubá hoór, uggúa hángama, uggúa uzor óigiyoi. Ibáre diyum, faike hoódde añára kurbaloré diyum, dhoóñr sil asé de ibá. Bagór torfóttu hoódde bagóre diyum, háñtir torfóttu hoódde háñtire diyum, órin hoódde órinoré diyum. Bandore hoódde añára bicí salak, bicí uñsol zagat tái fari, cúndor gorí tái fari, héçe diyum. Mane en en ek ek salak ókkol kuwálar. Zeén añára Ruáingga koumor bútore zaré diba do noloim en nohoibó. Zimmadari be zaré diba do. Rastattú uggúa aam pabilik uggúa, uggúa Ruáingga bái zodi aní dile yó toré zimmadarigán di diya fura koumollá hoilé zam mari loibó. E hotá nohoibó do bái, yián mui yiánor laikká no, mui yiánor mottú zuban nái, yáto elóm nái, yáto mottú tojurba nái, yáto mottú boc no. Lidari goitté tinnán sairgán sis táa foré. Hoilé cúrut ek lombórot koumor muhábbot edda gairot táa foré. Dui lombóror mazé zuban táa foré, hotábattára. Hotábattára de beggúne hoór, hé hotá loi noóibo. Hotábattára hoóde zuban táa foribó. Elómo táa foribó. Bocó 40 bosór ówa foribó. Tóile ekkán hók edda amanot táa foribó. Héndilla sairgán fañssán sis uggúa murubbi lidar hoité táa foré. Tóile bocó 40 bosór ówa foillé. Ene ene zetó barabari diyé, januar ókkole zar zar guccíre tere tara ainto sar, zeén añárar koumor bútore honó uggúa boro óile, lidar óile, ibáye ziyót zamai ane, biyai anibó, hózon anibó, baade nizor fuain suain loi aibó, nizor ziyót zamai ain ókkol loi aibó. Héndilla uggúa lidar óile híbar hándani lidar, zedún hándanor bútore niroc asé, kabel asé, nakabel asé, beggún partir gomáte baáte fisóttu muúntu beggún aní tal mari raké. Ar oinno honíkiye zaga nofafán. Onorá dehór furan óite ya óite ehón halot héndilla. Hétolla ze honíkiyóre lidari hoilé motto dungri zam mari lidari yián lo. Lidari inkar goijjé de héndilla dahá no za, e hát gúa táile táit fare. Tóile hoódde bóle, ek kam goró, añáttu hoór mazé golti óile onorá sóiyi gorí buzí loiba. Hoóde bandore hoódde, yáto bái cíyale hoódde, cíyal edda bandor ekka salakor bútore, januaror bútore. Hoóde endilla uzor dile de endilla añára ettofak ói no faijjum, keéngorí añárar bútore ettofak aibó? Hoóde ek kam goró. Ze botgassúa boiccí, botgasór tole íba bóle 100, 150 bosóijja botgas, botgase bicí umor fa, hóiyat fa. Tóile dhoóñr furan botgas. Hoóde e botgas ibáre hottót táite dóri deikkó. Hottót táite dóri deikkó. Hoóde zibá hondilla ze, zibáye hoóde botgas ibáre hone hottót deikkó, híyan hoó zaibó. Zar umor bicí, zattú boc bicí, hítare hókumot diya zaibó. Fura januar ókkolor murar bútore. Toóu añátiye hoódde bóle, hoóde mui añár maattú dud háitum diya, ibá hoóde mor bukor tole accíl, mani mor feçor tole accíl, januare tíaile bukor tole, botgasór sara ibá bazíto, hátiye hoódde. Ar ezzone hoór, mui hoóde ibár dhéilar mazé boi aram goittúm. Ar ezzone hoór, ibár mazé mui bahá bandílum. Ar ezzone hoór, ibár mui gulagala háitum. Ene ene beggúne botgas ibár hóiyat hoddúr asé de yían sinno der. Mongor sáisse aiyé de ruwa, ze zeddúr dikké eddúr de ruwa. Hoóde onorá hoó, E botgassúa hone hondilla deikkó, hottót táite dóri deikkó. Tóile beggúnottú hoiyá óiye, beggúnottú hoiyá óiye ar uggúa fúta thóni nái, e tittiri mudum faika asé de fúta thóni, e gulguli yó hoó falla, Urdur mazé niki bulbuli hoó, hoó zane. Añárar uggúa fúta thóni hoó de ettiri na, gudur gudur fal mare, gasór fata fata tá, bor zoñlot no tá, hom zoñlot mazé táke, hás gorí farat, góror dhake táke. Tóile fúta thóniye hoódde bóle, uitará de hoói félaiye, kiyé gula háiye, kiyé bahá baindé, kiyé dhoóñr dhíkke, kiyé dhéñla boiccé, háñtiye hoódde, mor hoódde bukor tola accíl, bage hoódde, mui ibá yián mazé luittún de abbá cóñço accíl, mui ezzon luçi faijjum de, ar kiyé boói no faittó cóñço accíl. Eén eén bage eén hoór, beggúnottú hoiyá óiye complete. Fúta thóni aiyár hoódde, óde tuáñra de hailla bínnar fuain, hailla bínnar manúic, hoóde ibá hoóde fólana botgasottú mui gula háilum de, gula háiyaré hoóde yián mazé mui hoóde añárar hotár mazé faihána goijjílum de. Ibá hoóde mui gula hái, botgasór gula háiyaré, gula dana hái, yián mazé hoóde mui boiccílum de eçé, faihána goijjílum de, faihána foijjíl de, e faihána, mor faihánattú, mor faihánattú botgasór sara ibá fúitte de, botgasór sara ibá fúitte de, mui fólana botgasóttu gula, botgasór gula hái, dana hái, eñót faihána goijjílum de ibáttu fúitte de botgas ibá. Héen zettók hoiyé, ya akole salake botgasóre diyé de umór sóya, ki toóñca. Zettók mazé ibáye faihána goijjé de héçe fúta thóni tirin uggúa faika tirin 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 gorí diya. Hí ibáye faihána goijjé de héntu botgas ibá fúitte de zettók hoiyé, tóile fúta thóni boro ói giyói. Hoiyá to bicí yó lamba ói giyói, ibár umór bicí bec, umór ola ói giyói, tojurba ola ói giyói. Tóile fúta thóni fura murar mazé, zongolor mazé, fura faáror mazé, fúta thóni kiyór? Fura januaror raza ói giyói, murubbi ói giyói, lidar ói giyói, lidar, lidar. Yá yó, añárar koumor bútore uggúa tobdil óibar dahá zar. Óito fare 2019-or bútore, 20-r bútore, añárar bútore uggúa ettefak, cóñço mikká óile cóñço, ekka hom gorí óile hom gorí uggúa ettefak aibó de yián dahá zar. Bála bála murubbi ókkol mati aiyér, hár gurúfor mazé mati aiyér, zetaráttu WhatsApp, WeChat nái, in media loi hono disturb giya no goré, net loi hono disturb no goré, te murubbi ókkol asé, hítara yó hotábattára ettefakor hoór, mosóitot hoilé hoór, górot hoilé hoór. Yá yó añárar bútore endilla ekkán ettefakor sis aibó, ettefakor sis añárar bútore muúmikká aibó, incáallah, summa incáallah. Allattú dua gorír, Allaye kobul gorók, ya Rabbil Alamin, amin. Tóile yá yó héndilla fúta thónir dóil. Ekkán mesal domodde, onorá honikka naras no óiba, mesal, mesal, húciyari domodde. Zeéne manúic uggúa bicí hotá hoó buli, bicí cíyanai dahá, duniyairé átor fore loiyé fán gorí aré, eén hotábattára hoibó dizain gorí. Salak soturor mazé ibár dóilla kiyé nái. Mongor híbar hákikot saá foribó, híbar gairot saá foribó, híbar imanor hálot saá foribó, híbar lenden saá foribó. Híbaye fissá ki goijjíl, híbar farar mazé híbaye ki goijjíl, híbaye foronor ottót ki goijjíl, ehón híbar zindigir mazé hottóttor balai goijjé, hottóttor musáada goijjé, ar hottóttor goddari goijjé, hottóttor gundagiri goijjé. Híndilla saiyaré añáráttu koumor murubbi ek lombor, dui lombor, tin lombor, sair lombor, fañs lombor foijjonto murubbi bana foribó. Hétolla fúta thónir dóilla báfi sinti aré mui ibá yór mazé botgula háiyaré faihána goijjóm de, hé dana ibáttu sara ibá fúitte de, hé hoiyér ar beggúnor boro odda murubbi fúta thóni ói giyé goi. E gulguli faikkó de ibár ittiri na. Te añára yó onorá Ruáingar bútore honó ekkán bála ham goillé, dhang gorí uggúa cíyana, yáto salu, yáto bicí hotábattára zanoiya, maincóttu gom lade engorí hoibó, maincóttu biccác zade engorí hañdiyó daháibo, maincóttu gom lade engorí boiyano dibo, héen mazé fura koum híkka elai zagói. Mui óite añára fura Ruáinga koum bicí sáda sida, hotár fore.